Nîyadoxê delalî, ewro meymanê sima yeme. Loqmê ke ma dî. Nîyadoxê delalî, ewro meymanê sima yeme. Wazeme ke ewro Seyîd Bava Mahmud de sima de qesey bikerime, mobet bikerime. Ewro meymanê ma o qedir giran Bava Mahmud o. Bava Mahmud 1934 de amo dîna. 38 de çor, ponc serre de bîyo. Çê Mursayê Dorêş vanê ci ra. Evo ocaxa Kuresu ra o. Pîra kalik ra evo raya ramêne, raa Haq ramêne. Çitur ke sima zonenê, naye ra xeylê waxt raver, 10 serre raver, projeya Dêrsim fek ra, projeya 37 û 38 ame meyda. Ma Danoğu de qesey kerd. Deve deve sorsê Danoğu de qesey kerd. Naye ra deve deve serre raver şî, Mamikê de jû vakif na ro. Nîyetê vakif no bî ke nî danoxuno ke qesey kerdo, nîne uza de bîyaro meyda. Azê ma o ke pey ra yeno bizonê, çi beterê neler ardê azê ma ser, se bîyo? Çike Haqo Teala şîya dînê ma sera kêm mekero, ewro naza rê, meste naza nîyê. Danox ke şî, kam ma rê qesey keno? 38 de se bî, çitur bî? Ma kotî ra zoneme duya Duzgin Bavay, duyayê Xizir, îqrar, raye, Elevînê, ma kotî ra bizoneme? Haqo Teala şîya dînê ma sera kêm mekero, danoxîye ke pîlê ma yê ke hona weş î, î ma rê emanetê Kirmancî yê. Î xezna ma yê. Gune ma îno rind goş dime, rind qeyd kerime. Sa vanê, çitur kenê, gos ro ser dime gune. Na vakif rê, na ra di heftê raver, mehkeme Mamikîye vake sima besenêkenê vakif ronê. No vakifo ke sima nanê ro vake, welatê ma keno pirtlê. Allah Allah. Ma sas bîme. Yanî nîyê ke binê meytî de xeleşîyê, qesêkerdena dîne çitur ewk bikero, o welat ewk bikero. Vake Elevînê, sima besenêkenê beytu, kilamu, duyawu, vatoxu, adet û torê ho qeyd kerê. Azo ke pey ra yeno, az ve az nîno de nîyadero. Çike nika ma Bava Mahmud de qesey keme, Bava Mahmud ma rê qesey keno, eve rozna qesey keno. Ama şîya de ke ma sera şîyê, êndî sima istersen dîna bîyarê, di dîna bîyarê tîyarê, unca besenêkenê çîyê bijêrê. Ama sima ke nî qeyd kerd, î uza de manenê, az ve az îno îson gos dano. Qesa de Bava Mahmud bîye. Bava Mahmud vake amay bî bîro ma Mamikîye de. Hüseyin Aygün ya ma bîro de niştme ro. Vake ero cigeran vake. Î ma qese bî, î sima gune qeleme bo vake. Ewro meymanê ma o qedir giran Seyîd Mahmud Yıldız o. Bava Mahmud xêr ama. Wertê xêr de bî, qomî ra kêm nêbî. Hurmetê mi esto. Ederê Îspanîye de rind ke sima estê. Qomê ma ra hurmetê mi esto. Îyê ke bedel dê, îyê ke na raye ramita hata ta arda, onlara da eşq nîyazê mi esto. Sima ewro, ma ki sima rê omir heyata xo de çi dîyo, çi nêdîyo, rindîye ra, geveşîye ra, hata nika koto 87 ser, nîya xo dima ke nîyada, ma xeylê qerek gurîk ontê, ma sarê Dêsim, qomê Dêsim kî hata nika egemenlero dewlete ma gayela almamışlar. Estê pê gosê xo pekî Qesê ma pere nêkerdo, dowa ma pere nêkerdo, zonê ma pere nêkerdo. Ma rê ambargo, yanî her çîyê ma, ma rê tometê bîyê. Namê her çîyê ma vurno, ewro rind ke sima estê, rind ke sima estê, ma ra pers kenê, vano ke, apo, hotay 800 serrê to esta, to çi dî, çi nêdî, ala ma rê qesey bike. Ma kî ey sima rê qesey keme, zeke a serek tepîya mi va, ma hafiza ra hata ta ard, belexê ma de ke çi mendo, ey sima rê qesey keme. Siz de kaleme alın, bizim yarın torunlarımız, torunlarımızın torunları da bilsin ki biz kimdik, neydik, nerede yaşadık, nasıl yaşadık, dünyaya bakışımız neydi, inancımız neydi, dilimiz neydi, sanika ma çike bî, ma kam bîme, çira qewul nêguret. Peki domonê ma meraq nêkerê, ma kitabê ke sima yazmış kenê, înê biwanê. Aslında. Peki, Baba Mahmut, vaz. Wazon to ra pers pers kerine. To ke hesna, na mekeme çîyê nîyanêne keno tomete, nêverdano ke vakif ronê. Sima, dirvetê sima estê, sima domanê 38 yê, ona dirvetê 38 sima ser ê. To çitur fikrîya, to sava ke, to ho ve ho se bîya, yanî se kerd to, hîssîyatê to çik bî? Îşte vatena ke mi vate, 87, 88 serr ke yaşamê xo de, ma a dewlete ke sima vanê, bizi gayele almadı, bizi hesaba almadı. Bir şeyimizi kabul etmediler, yazamadık. Yazıp da nereye koyacaktık ki? Ama bugün siz yazabiliyorsunuz. İyi ki varsınız. Haq dua sima nêkero. Ama o vakif o ke sima nanê ro, dêrek vajime oxirê sima açix bo, Xizir sima de bo. Ama iyi ki gureyêne, bu katarı çekenler, aydınlarımız, bu katarı çekip başa götürenler kam ê, tabî yînê ma gerek sima de ayrı qesey bikerîme. To nika mi ra va ke vakif kurmiş keme ama tabî uza kî xeylê barê giran esto. Sima çiqa kenê areze artık o da sima, hetê sima, destê sima der o. Ama zof çîyê ma bîyo vînd nika, ancak ke pê o vakif ra xo ame ra zo, ez hen van. Îşte tornê ma kî ancak ey o yazîyê sima, o vakif sima wanenê, dey ra gore xo ayar kenê. Ewro ez nêwazen ke nîya hen bêguma, bê adresê, bê kultur, bê sanike, bê duwa nêwazen ke gencê ma yaşamiş bê. Van wazen ke îlk zonê ma kî bizonê, duwa ma kî bizonê, pîrê xo kî bizonê, rayverê xo bizonê, îqrarê xo kî bizonê. Yaşamê Dêrsim rindek o, biz doğamıza benziyoruz. Dersim de Türkiye Cumhuriyeti'nin içerisinde o yedi parçada birisidir. O Dersim de öyle güzeldir. Dokusuyla güzel, inancıyla güzel, doğasıyla güzel. Biz kimseden, kimsenin düşmanlık yapmamışız. Kimsenin kültürüne karşı çıkmamışız. Ama biz istiyoruz ki bizi de bilsinler. Bize desinler ki siz de güzelsiniz. Ya onu ancak siz dile getirirsiniz, o vakfınız, o da o doku da size aittir. Ama bugüne kadar o Dersim'in dokusu, yakışı, yapısı, bedeli, duruşu, dünyaya bakışı, biz onu yaşadık. Siz de oranın çocuğusunuz. O vakıf kuranlar da oranın çocuğu, yabancı değil. Ama a ke dîya yaşamış bîme, omrê heyatê xo de sima de bare keme. Ama ez van ke înşallah sima başarmış kenê. Na virêndîya ma de genconê ma ra kî yaramiş beno, îyê ke meraq kenê, îyê ke yenê o kulturî, o inancî, o yolu, o erkanî, o duayî, o hîkayeyî, a sanika ma, Munzurî, Düzgünü, ocaklarımızı tanır, o doğayı tanır. Çünkü bizim Dersim doğası evliyalar diyarı ya. Tarikatlar duvarı değil. Tarikatlar yurdu değil. Dersim evliyalar diyarı. Her dağımızda bir evliya yatıyor, her çeşmede bir evliya yatıyor. Ama nika yazık ki Muzur Gözesi'ni kirletiyorlar. O çubuk. Tamam Mahmut, yeme uza, yeme uza. Nika ma ke mobet kerd, mi ke vake baba Mahmut, nîya nîya mehkeme qerarê de nîyanon do, to qesa de rinde mi rê vake. To vake, yero nîno hora ma nufuse ra da waro vake yanî. Ya, ya bak. Sayını ki, nîya çi savana yanî. Bizi hayale almadılar ya. Ma ha nufuse ra. Ora nika nêm saat ra tepîya çarnîme tirkî. Ha, o da güzel. Nika ma coğrafya Dersim'de, coğrafya Dersim aslında bize göre de değerlidir. Diğerlerine göre de değerlidir. Aslında coğrafya Dersim, o yaşamımız da güzeldir. Devletin onu silmesine gerek yok ya, korkmasına da gerek yok. To nika sava vake, mi vîra şî uza to çîyê va? Vake, mi ke to ra vake, baba Mahmut, mehkeme nîya nîya vato, to vake nîyero hora yê ne, ma nufuse ra da waro vake. Ma to ra qeym kenê to va. Ya cîgerim, namê ma vurno. Zonê ma vurno. Ma nufuse ra dayme waro. Vanê qalê Dêrsim meke, vazê Tuncelî. Ya înan kî, îna kî, ê ke mi gos danê besnê, namê Tuncelî nayê pa ama bîna uza çinê vî xêrza zu qişlî ra. Ma zonê ke namê ey Qişlî yo Tuncelî. Allah Allah. To zu zaman zaman ser pêteg amey uza di dukan viraşt. Hen yavaş yavaş po zu bî vilayet, o Qisle, Qislo ke ez van namê Tuncelî nayê pira, o Qisle bî hukmet daîresî, ma uza hona fam kerd ke dêma ke na Qisle de hukmet daîresî esta, coka ta Tuncelî yo. Yanî Tuncelî ma o qedar hîra o ke cêr sono Şêvaz, cor sono Xinis, Varto, sono Qers. Yanî öyle bir coğrafyamız vardı yani. Tamam Mahmut. Ju beyta de ez vaj kalikê to Mursayê Dewrêşî esta, değil mi? Duzgin Bavayî ser o vano ez vaj. Ya, ya. Ha, çitur bîye? Valla herhalde 1900 Cumhuriyete yakın mı ne? Düzgün Baba'ya bir iki gidiyor. Sonra Düzgün Baba'ya böyle serdeniş diyor, sanki Düzgün küsmüş. Vano de, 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 Düzgün, Düzgün, wayirê namusanî. Vera xo ma ra meçarne, dewe bîye giranî. Vera xo ma ra çarnena, kena bawikê kamî, kena xulonê kamî. Mi de vana ra welato caverdo, kotî ra yelê yabanî, tey, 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 ay, şi kotî ra yelê yabanî. Dedi ra olanê mendê, ray kerdê xo ro xo banî, tey, tey kerdê xo ro xo banî. Böyle bir beyti var. Vano helîyê to usto ra, car dano Erzingan û Tercanî, car dano Xinis û Vanî. Elçîyê Qalxirono sono dîyarê Sam û Hemedanî. Yeno, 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 sono, sono cemê Pîr Sultanî. Dada sodir o, sodir o, roz vejîyo, na yenê dîyarê dew koyê mekanî. Böyle güzel bir beyti. Yani şindorê Kirmancî belli keno, değil mi baba? Yok, o onun hesabına göre o batini alemde veyahut da ikrar, kim ne kadar ikrar var, ikrar ne kadar geniş, kimle ikrarı vardır, o onu anlatıyor. Coğrafyası onun o. İkrar coğrafyası. Çünkü o coğrafya hep evlat, hep jiyar diyarî. evliyayı, enbiyayı, ermişler, dervişler orada yatıyor. Onu tarif ediyor. Toprak derdi yok onun. Ya, ya, ama yanî şundore Kirmancîye çora uyo yanî. Cao ke linga pîro raveri kute ra ci uza o yanî. Ha, iqrar uza ro. O iqrarı üzerine yola çıkıyor. O heliye düzgün coğrafya çiziyor. Mesela, ha, duwa xo bîne de vano, cem bî sonê yenîyo, dewrês koto hasarê xo de nîyo. Vanê ke Duzgin nazlî yo, murodî yo. Helîyê Duzgin usto ra meka ve meka de fetelîno, momçî yo. Vano de bê, de bê Duzgin. Qom cem de usto ra dare, raa to de çavrîyo. Vanê ke hata nika bê Duzgin cem de nêcêrîyo. De bê, de bê Duzgin'im, de bê vano. Şimdi bizde cem tuttuğu zaman bütün evliyaları oraya çağırıyorlar. Peki Baba Mahmut, Enbiyaları oraya çağırıyor. Nika na vakif çi westêne ke hora na duyayê ke, na beyîtîye ke, na kilamîye ke, na meseleyê ke, çik amo weş, amo meyda, hetê kultur ra, hetê sinat ra, hetê raa Haq ra, îtîqat ra. Nîno qeyd kero, bijero binê qeyd, azo ke ma ra dime ra yeno, î çî naye bimusê. Hama nika me nî nêwazenê ke çîyê nîyanên ronîme. Yanî zon, zonê ma orte ra bîvîn. Zon ke bîvîn, pekî na kilamo, na kilamîye ke to sata bîne vake, na duyaya ke Duzgin Baba to sata bîne vake. Se benî Baba Mahmut? Benê vînd sonê. Nika kalikê mi hen vato, çiqa rindek vato. Politika tede çin a. Birliğe çağırıyor, beraberliğe çağırıyor. Düzgünü küstürmeyin diyor. Onsuz cem olur mu? Bütün evliyaları oraya çağırıyor. Orada sevgi var, aşk var, inanç var, paylaşım var, birlik var orada. Kültür bu. Bunun neresinde korkulur? Korku neresinde? İnsanı merkeze koymuş. Evliyalar, evliyalar, evliyaları Dersim dağlarına, coğrafyasına yerleştirmiş. Ama kimseye türbe yapmamış. O dağ o evliyaya ait. Kimseye heykel de yapmamış. Çünkü bizim erenlerimiz, ermişlerimiz hep devriye yapar, devri don yapar, gider gelir. Ruh alemi öyledir. Beden kalır burada. Ruh kendini tazeler, bir ağaç gibi. İnanç böyle. Bunun neresinde korkulur? Bu baktığın zaman hem ruha hitap eder, hem insana hitap eder, hem doğaya hitap eder, hem birliğe, beraberliğe hitap eder. Çünkü ikrar üzerine kuruludur. Bu yol ikrar üzerine kurulmuş. Devri alemde, devri Adem'e, devri Adem'de de günümüze kadar bu yol devam eder. Onun için yol tükenmez. Herkes gelir turunu tamamlar, bu yolda nasibini alır, alır gider. Onun içindir, bugün sizden cemal cemana konuşuyoruz. Biz burada yaparken, kusura bakmasın kimse. Benim konuşmalarımda fazla siyaset, ticaret veyahut da bir ırkçılık yok. Bizim bu yaşadığımız haldır. Bu yaşadığımız halı, bu güzelliği size anlatıyoruz. Aydınlara, aydınlar da kaleme alıyor. Artık ismi vakıf mı koyuyorsunuz? İsmi dergah mı koyuyorsunuz? İsmi ne koyuyorsanız bilmiyorum. Ama biz istiyoruz ki o töhmet altında çıkalım. Yani o başkalarının bize koyduğu isimler onlara ait. Onların düşüncesi. Bizim bize has ismimiz var. Bize has dilimiz var. Bizim has bizim evliyamız, evliyamız var. Baba Mahmut, Baba Mahmut, zonê ma esto, esto da, zonê ma kes qesey nêkeno. Domanê ma, azê ma o pên qesey nêkeno. Yanî no hal kata sono, se vana yanî, to kamilê ma, to pîlê ma, to pîrê ma, yanî se beno yanî no? Ka ma Yaşar'ım, to raşt gos nanirime. Ma raşt gos nanirime. Kam gos naniro ser, ez namê kam ra qesey kerî? Ez hên guman kon ke êndî pîlê ma sima, êndî ma ke gos ro sima ser name, êndî kam gos dame yanî? Wala, ana noxda de ma ke, wa ma ke, pîrikê ma ke çê der ê, na noxda dîne ra ki van. Ma de vanê ke, a ma ana, o mayadır, o bizi getirendir. Kültürü veren o, o anadır. Kültürü, dili veren o anadır. Çocuğu yetiştiren o anadır. Analara çok büyük görev düşüyor. Analar kendi evinde o çocuğuna o dili vermeli. Namê dey zonê ma o. Zonê ma, ma demektir. Ana, bizde ana kutsaldır. Dêrsim'de keş hata nika zu cinîke nêkişta. Vanê a ma ana. Eke aşîro do pêro, analar gitmiş, aşiretleri barıştırmış. Anaya zeval olmaz, keş ana ro nêdo, keş ana nêkişta. Ewro ben duyuyorum, vanê şeriatçılar kadını öldürüyor, Türkiye'de kisenê falan. Evet, öyle. Ama bizim kültürümüzde anaya dokunmamazlık var. Çünkü a ma, o, vanê kupa Rahmanî ya, bizi doğurandır. Onun için ana bizde de kutsaldır. Tam oraya geldik. Analara çok görev düşüyor. Analar çocuğu, onu bir gün analar gününde belki konuşuruz. Ama ana kendi evinde o çocuğa o dili vermeli. O inancı vermeli, o kültürünü vermeli. Öyle topluma katmalı. Yani hen ra rafîyo, hen ra qom fîyo. Zon de xo cinîye dana fîna ra qom, û sono beno bêver, beno bêver. Hen bêser bêbinate sono. Beno vînd sono. Ma domanê xo rê wayîr vejîyo, zonê xo ci do ke zonê xo, înan ki îspatê î layekî yo. Îspatê a çênek o, îspatê î domon o. Û domono ke zonê xo nêzono, zonê sar qesey kerdo, û sono kuno ra Sûrîya bîne sono. Kuno ra malê yabanî. Ma de vatêne lêrê vêr sono, kuno ra lêrê kucî dime ra. Ya, lêrê, lûye dima, lê kucî dima şêro. Ma çênê, î maya ma, hermetê ma, her hükümet onlarda var. Bütün değerlerimizdir. Cinik minik biraz mayın yanında anlamsız kalıyor. Malara çok görev düşüyor. Anaların elini öpüyorum. Analar bizim hanımızdır. Hanımızın direğidir. Evin gözesidir. Ana çocuklarını güzel yetiştirsin. O dilini, o kültürü, o inancı. A sanika xo domononê xo salix do ke, o domonê xo, îspatê xo a ma. Qesta Sey Qajî bî ez vaj. Nê, vatêne her vas koka xo ser o royno. Ya, xora vatêne, yanî her vas koka xo ser o royno, her nêzo çik, ma de vatêne ke verg ke verg o, pê zonê xo ra zureno haqê xo de. Oo, zof rind. Ala reyna vaze nîya tenê tenê rind o. Vanê, verg ke verg o vêsan o, eke bî vêsa pê zonê xo ra zureno haqê xo de. Her vas koka xo ser o royeno, leyr lûyî dima, lê kucî kucî dima sono. Onun için may ke domono rê çê xo de wayîr vejî, o domo zono ke ez kotî ra wo. Zonê xo ke da ci, o zono ke ez kotî ra wo. Çünkü maye kaynaktır, maye çeşme o, maye direktir. Çê ma de mesela pîrîn döşegî vardı. Baba ke amêne, o pîr döşegî analığa mi en kolay kolay her babayî rê ra nêfiştêne. Sorumlu oydu. Doşek ona teslim dî. Pîr postuvan, postuvan, ma de post çin o. Döşek makamdır bizde. Öyle, anaları çok görev düşüyor, anaları nelerinde öpüyor. To çi ma ke na proje 38, proje danoğu dest kerd zî, to çi ama büro, ama xeylê poşta ma, ma kê de mende, ma de qesey kerd, şiya tayê danoğ guretî ard, nasîhat da ve ma nîya bikerê, hên bikerê. Nika na proje ke dest kerd zî, mavên ra 10 serr ver ra. Nika ma rê sa vana, çi nasîhat kena, to na proje çitur dîye, se kerd, aye ser wazena ma rê çîyê vaze. Wela, Yaşar'ım, ez sirte van ke Xizir bojê sima bijêro, sima ke dorxî der, Haq sima de vo. Ez îla ke dewa dorxî ya, nika kes qusurê mi de kî nîyamede, ez vênen coka wa. Nika ma bêwayîr mendîme, tayê ma ser ticaret kenî, tayê ma ser siyaset kenî, tîvarîya ma ve tayînî nîna. Ma bedel do ya, çok bedel ödemişiz. Înadina, înadina, ez îqrarê xo der o, raa xo der o, ez Dêsim der o, ez şîyo ve Dêrsim'e benziyorum. Doğama benziyorum, insanıma benziyorum. Onun için ez çike werte der o, îyê ke Dêrsimî yaşamamış tenê ana ke Dêrsim qe fam nêkenê, bir ticaret peşinde, bir name peşinde. Ama bu bir davadır. Biz size teslim ediyorsak, size güveniyoruz. Sima eke kurduğu zaman ancak size dua da veririm. Sima rê bem duacı. Ama dewe de rindek a, çünkü îqrar ser o na dewa. Ona göre, îyê ke gureyêne gerek rindek bigureyê. Qe hîle tede nêkerê. Ama bedelleri de var. Duruşları da olsun, mücadele de olsun, emek ister. Ancak van Haq emegê sima zaye nêbero. Xizir bojê sima bijêro, oxirê sima açıq bo, menzilê sima mubarek bo. Çûyê sima binê çûye de nêmano. Sima rê her Vengê to pêson. Allah Allah, sağ olasın. Tamam, wazon ke kilmek ra, nika waxtê ma tenê beno kêm, coka kilmek ra wazon to rê çîyê pers kerî. Nika 38 de sarê ma qir kerd, doman sey mendî. Bê mo bê pî letê jêde bî pîl. Domanê ke binê meytû de xeleşîyê, domanê ke bir de xeleşîyê, nîya nî doman bî ve pîl. Ama na domanê sey, na domanê bêkesû ust ra welatê ho kerd şên. Nika nîyadame ewro her ca de dewletîye esta. Her ca de dewlementê sarê ma esto. Şîyê unîversîte o, şîyê profesor o, hal waxto hurênd der o. Ama halê welat de nîyadame, halê welat xan xirave o. Sima se kerd? Yanî domanê 38, î sewunê 38 se kerd ke o welat kerd şên sima? Sirrê ney çik bî? Wala sirrê xo, ma qomê Dêsim, biz ikrarlıyız. Orada ocaklar var, aşiretler var. Hep birbirine ikrarlı. Ma zona ke sira na derva dîya ma ro. Ama nika ke 38 de qal kerd, tejî son lesa mi ro, ez nêwazen ke uza kuy. O ölüler, o leşler, o ölümler, o kaçış, o sürgünlük aklıma gelince tam o atmosfere giriyorum, kalkıp çok toplantıyı terk edip gidiyorum. Unutmak istiyorum, hatta tekrar oraya girmek istemiyorum ama gelinen noktada o na darba ke ma dî, 10 serra tepya, u azo ke wes mend, ame ocaxa pî kalikê xo de adirê xo kerd we, dûyê xo darîya we. Belî bî ke az ci ra mendo. Pîrê xo kî sa bî, tolivê xo kî sa bî. Pîr ve talip ra tekrar uza buluştular, onca dua gurete, dua dî, loqme guret, loqme da. A raa ho kerde dorxîye, hata dorme 65, 70 xeylê şî. Tepîya ma kerde zalale. Ama dora tepîya, biz hep umut peşindeyiz ya. O umut peşinde olunca birileri bize biraz solda ışık var gösterdiler. Çok şey onlarda öğrendik, çok şey verdik. Epey bedeller ödendik. Onlara takıldık. Takılırken o derbo ke ma 38 de dîyo, o qirimo ke ma dîyo, o sürgüno ke ma dîyo, o ikrarımızı bozmadı. Tekrar düzelttik 10 senede. Ama devrimci ke pîr dard we, rayber dard we, iqrar dard we, jiyare dard we, temel taşlarını oynattılar. O temel taşları şimdi boşlukta. İ devrimci ta nur içinde yatsınlar, çokları güzel bedel ödedi, bize çok şey bıraktı. Ta nika şey birahane kerdo ra. Yani o da bir darbe, o da içimde bir acı. Çok güzel insanları kaybettik. Ama o senin dediğin 38'de döndük, ocaklarda tekrar ateşi yaktık. Ama 70-80'den sonra o pir, talip, yol, ikrar, lokma, paylaşım kalkınca o taşların yerine taş koyamadık, öyle duruyor. Bir boşluk var. Siz orada ne yapacaksınız? O taşları nasıl tamir edeceksiniz? Nasıl yerine oturtacaksınız? Tabii çağ, zaman sizi çok yoracak, ben size söyleyeyim. Ama aydınlarımıza yine duacıyım. Aydınlarımızda umudum var. Biz artık umudu size bıraktık. Bugün siz her konuda konuşabiliyorsunuz, yazabiliyorsunuz, söyleyebiliyorsunuz. Dünyanın her yerinde varsınız. Okumuşsunuz. Ama biz o çarkla buraya kadar getirdik. Ya, yol yoktu, köprü yoktu. Dağları aştık. Karda, kışta talebe gittik, öğrettik, öğrendik, paylaştık, barıştırdık. Şimdi sıra sizde. Eğer böyle vakıflar kuruyorsanız, gerekiyorsa, çağ gerektiriyor aslında. Onu siz güzel işlerseniz siz başarıya vararsınız. Ama kendi içerisinde barışık olmanızı diliyorum. Samimi olmanızı diliyoruz. İşte o davaya sadık kalmak lazım. Onun için de bizim aydınlarımızdaki ricamız odur. Onun için sizde umutluyuz. Bakarız. Belki birkaç sene daha yaşarız. Ama kaybolmayın ya. Tekrar düzeltebilirsiniz. Şimdi dünyaya tanıtabilirsiniz. Yazıp herkesinle paylaşabiliyorsunuz. İmkanınız çok ya. Baksana, karşı karşıya oturmuş konuşuyoruz. Ben 50 sene evvel Almanya'ya geldiğim zaman, 55 sene evvel Dersim'e mektup gönderiyordum. 2 ayda geliyordu, 2 ayda. Siz o kadar güzel çağdasınız. Ama çağı güzel kullanın. Ju mesela bî, Bava Mahmut. Ma şîme Münih. Uza ju hermeta de Areyiz'e de ma mulakat kerd, qesey kerd tey. Ya. Nî rusnê ve xerb, rusnê ve sürgün. Ya, ya. Vana kalikê mi kokim bî, nîwes bî. Her roz ke ustêne ra duya kerdêne, vatêne, Haqo royê mi mezê, ez şêrîne o hard, şêrîne o hard. Ora tepîya royê mi bizê. Ez ke naza bimirîne, astê mi xerîvîye de manenê. Guneke. Vana ef ke vejîya, ma amayme, Pirde Sur ra ke verdîme ra, hetê destê raste, uza mezela pîrê ma bîye. Kometa pîrê ma bîye. Evet. Vana şî mezela, seke ma amayme, şî ve şî mezela pîrê ma. Kelê ho birna, ver sarna ve bimbarek. Vake êndî Haqo camalîya to şikir, êndî emaneta ho bize vake. Êndî emaneta ho bize. He. Îtîqat de nîyadêne, Bava Mahmut. Valla oraya inanmış. Onun inancı öyle. Sevdiği toprak da odur. Tabii ki orada ölmek ister. Tekrar oraya karışmak ister. Güzel bir duygu ya. Güzel bir duygu. Tabii ki onlar sürgün edildi, gitti, her birisini bir yere gönderdiler. Ben bir arkadaşta belgeleri almıştım. Hüseyin Aygün'e verdim. Trenle sürgün etmişler, Trakya'ya vermişler. Gidenler Haydarpaşa'da trende inip vapura binecekler ya. Orada liste tutmuşlardı, kaç kişi gelmişti. Bir de karşıya teslim etmişler, denizde geçtikten sonra. Orada liste tutmuşlar. O listelerde bir tanesini Hüseyin Aygün'e verdim. Birisi bana gönderdi Haydarpaşa'da. Dedeleri orada o garda çalışıyormuş. Bundan 10 sene evvel Hüseyin'e verdim fotoğraflı, fotoğraflı. Ama çok acı çektik. Halen kabul görmüyoruz ya. Şimdi şunu da söyleyeyim. Yazık ya, Türkiye sanki bir dinle bir ırk devleti, cumhuriyeti, ismi cumhuriyettir. Sanki cümlesi yok. Cümlenin hürriyeti yokmuş. Sadece birisinin hürriyeti varmış. Ama ismi güzel koymuşlar. Cümlenin hürriyeti, cümle, cumhuriyet. Ama bakıyorsun, ırkla din orada yarışıyor. Tarikat marikatlar dediler, Dersim'e getirmişler. Ya orada tarikat yeşermez ya. Dersim'de tarikat yeşermez ya. Türkiye tarikat Türkiye'si değil ya. Yapmayın. Güzel bir coğrafyadayız ya. Artık o halk birbirine karışmış. Yeter ki demokrasi olsun, yeter ki eşitlik olsun, yeter ki birlik, beraberlik olsun. Onun için ne bileyim, inşallah iyi olacak. İnşallah siz daha güzel yaşarsınız. Çocuklarınız, torunlarınız yaşarken kendi tarihini, kendi kimliğini bilerek yaşayacaklar inşallah. Onun için temennimiz odur. Analara çok görev düşüyor. Ben onun için analara, ana çok önemlidir. Çünkü ana hanadır, ana gözedir, ana ispattır. Anada doğmayan ispatsızdır. Her çocuk anada doğayla ispat olur. Onun için analar o çocuğuna sahip çıkmalıdır. Evet değerli izleyiciler, yarım saati geçti. Şimdi Türkçe'ye çeviriyoruz. Bava Mahmut, bir röportajında şöyle söylüyorsun Bava Mahmut. Diyorsun ki ya aslında biz 38'i unutmak istiyorduk. Biz bu kötü anıları çıkarıp atmak istiyorduk ama bize unutturmuyorlar. Bakıyorsunuz Alpdoğan Mahallesi, bakıyorsunuz İnönü Parkı, bakıyorsunuz Sabiha Gökçen Havaalanı ve bunlar bize unutturmuyorlar demiştiniz. Ya ayıptır yani şimdi. Bir devlet bunu yapmamalı ya. Ya Dersim'in ismi Osmanlı döneminde Dersim'dir. Selçuklu döneminde Dersim'dir. Ondan evvel de Dersim'dir. Şimdi Dersim'in o ismin neresi kötü? Kime batıyor? Ne yapıyor? Yani Tunceli dediler. Ya bir anlamı yok. Başkaları işte o ismi koymuş oraya. Biz o kışlayı biliyorduk. Askeri ya. Tunç muç falan. Ben zannediyorum ki, biz zannediyoruz ki o kışla, Tunceli orasıdır. O kışlanın adıdır. Şimdi müze yaptılar. Yok. Ya o kışlanın ismini biliyorduk. He, o tepe başının yanındaki şimdi müze yaptılar orası değil mi? Ya. He. Hükümet Konağı yukarıda, orada iki tane kışla vardı. Orası Tunceli, Tunceli. Ama vilayet milayet yok orada. Bize tarif ediyorlardı. Biz dedik demek ki o beyaz bina Tunceli'dir. Askeriye duruyor ya orada. Biz öyle biliyorduk. Sonra büyüdükçe işte bilmem ne olunca sonra fahm ettik yazmazı da ya o kışla olmuş Tunceli vilayet. Peki Baba Mahmut, siz 38 sanıklara ne anlattınız ki bu mahkeme sizin anlattıklarınızı bu kadar tehlikeli buluyor ve diyor ki bunlar bizim vatanımızı bölüyor. Ya siz Türkiye'yi bölmek mi istiyorsunuz Baba Mahmut? Ya bunlar, siz şimdi onların ezberidir. Ya sen vatanı mı böleceksin Baba Mahmut? Yok, öyle bir derdimiz yok ya. Öyle bir derdimiz yok. Onlar daha yokken de biz oradaydık. Kusura bakmasınlar. Biz orada çok insanlarla yaşadık. Ama o beraberinde başka, bunlar gelmeden evvel biz ya beraberinde yaşadığımız o toplumlarla fazla sorunumuz yoktu. Biz yine Dersim'dik orada. O kültürü orada yaşıyorduk. Yani kültür, birileri diyor Horasan Morasan, sen de aklında kalsın. Ya diyorum Horasan budur burada, giden bakalım orada ocak var mı, pir var mı, rehber var mı? Benim Bizi Horasan. Ya ben bu Horasan budur burada 1,5 saattir. He? Benim sorum şeydi, diyorum ki siz devleti bölüyor musunuz 38 şeylerini anlatınca? Yok ya, orada bir davamız var. Yanlış yapmış. Yo, yo, şimdi, Yaşar'ım, orada biz bir katliam görmüşüz ya. Bunu yapanlar da o kara beyinler yapmış. Kardeşe diyeyim, o ırkçı dinciler aslında Cumhuriyeti Dersim için, Dersim sanki Cumhuriyet'in kurbanıydı ya. Yani bu raporlara da bakıyorum. Hiçbir yerde biz dememiş ki şu coğrafya bizimdir. Veyahut da biz hep özgürlüğü istemiş, hep demokrasiyi istemişiz. Biz insanları seviyoruz, biz insanı merkeze koymuşuz. Biz insana ırk paylaştırmıyoruz. Biz insanı Tanrı ile birleştiriyoruz. Biz varlığın birliği hakkın birliğidir. Hak hakikatin içindedir diyoruz. İnsan merkezlidir diyor. Yolun tarifi budur. Hak insanda mevcuttur. İnsan hakkın bir parçasıdır. Yani insanlarda, biz insanı merkeze koymuşuz, sonra ırkçılığa böldüğün zaman savaşlar bitmez. Dinciliğe çevirirsen dinler savaşır, savaş bitmez. Renge çevirirsen savaş bitmez. Ama biz Dersim kültüründe onları hepsini insanı donatmışız. Hepsini insanda görmüşüz ve insanı merkeze koymuş. İnsan da kutsaldır bizde. Ben demin de anlattım. Dersim'de kimse bir kadını öldürmemiş çünkü anam, ma, ana. O mayadır, doğurandır. Onu nasıl öldürürsün? Bakın Dersim'in tarihine, aşiretler o kadar dövüşmüş, kimse bir tane anayı öldürmemiş. Xirza çêna Uşênê Mozikî ra xelet ra vuruldu. Yani orada da bir yanlışlık var zaten. Bir yanlışlık oldu. Ama aşiretler dövüştüğü zaman ana 12 kuruşu kena leçega xo, lazê xo kena virara xo, yine sonra o davacının evine gider, darda durur, vana mi 12 mi hemê diyardî. Kan kan na vana, gun gun ra nêşîna. Pay ra vindena, benê top, 12 kuruş cênê ya. Vanê 12 kuruş peyser ra meçarnê. Çünkü 12 kuruş bizim gerçeğimizdir. O sayı bizim gerçeğimiz. 12 aşîr, 12 ewliya, nêzo çik, böyle sayılar da var. O sayı daha, onun üzerinde başka zaman konuşmak lazım. Evet, evet. Baba Mahmut, demin bizim dili anlattık. İsterseniz hani bizim dili bilmeyen, yalnızca Türkçe bilenler için yeniden bir tekrar olacak. Bizim dili bilenler için belki bir tekrar olacak ama kusura bakmasınlar. Hani bilmeyenlere belki anlatırız. Bu tarih projesi için sizinle yaptığımız söyleşide sen dedin ki ya bizimki sözdü. Biz sözle bugüne kadar götürdük, getirdik. Bundan sonrası size emanettir. Sizin elinizde de kalemdir dedi. Yima, yani bizimki sözdü, sizinki kalemdir dediler. Söz bizimki hem de hafızaydı. Belexê ma de o bî, belek, belek. Zorla anlatılıyordu değil mi o zamana kadar? Yani size baba oğlu anlatıyordu değil mi? Böyle mi geliyordu gelenekte? Şimdi, Yaşar'ım, yazıp nereye koyacak? Arşivin yok. Kardeşe diyeyim, bir de yazsan eve koysam, benim babamın kayıtları vardı. Yakıldı bizim 38'de bizim evler yakılınca onlar beraber gitti. Bu yazılar. Değil mi? Tabii. Babam okuryazar, babam rüştiye okumuş. Babam, Baba Taybaran, Fethi Ülkü, Bahri Turgut, Ali Efendi, bunlar rüştiye okumuş ya. Ya onlar devlet nedir bilen insanlardı. Evet. Yani öyle. Yani diyorsun biz sözle geldik. Güçlü bir hafızamız vardı diyorsun. Çocuk... Ya o hafızada taşıyorduk biz babadan oğula. Kaşki bizim de arşivimiz olsaydı, siz şimdi onu çalışıyorsunuz. Kaşki arşivimiz olsaydı, biz kaydetseydik, belki sizin arşivinize gerek kalmazdı, sizin şeye. Sizin vakfa gerek kalmazdı. Gelir bizim vakıfta alırdınız. Ya da öğrenirdiniz, alırdınız değil, gelir girer öğrenirdiniz. Yani. Yani gidip başkasının, gidip Türklerin arşivine ya da öbürlerinin arşivinde, İngiliz arşivine yalan yanlış şey getireceğimize kendi arşivimizi girer, kendi gerçeğimizi orada görürdük, değil mi Mahmut? Ben de onu diyorum yani. Şimdi biz o hafızayı, o belleği tanıyoruz. O belike ne ya? Beliyor. Belek, belek, beliyor. Belek kerdene ya. Ya, ma vame belxê mi. Delxê mi, belxê mi. Tabii öyle bir yerimiz olsaydı, siz gelir hemen orada girerdiniz. Güzel öğrendiniz ki kim ne yazmış. Ama ne yazık ki yazamadık. Yazıp da nereye koyacağız? Bu tarafım var ki, dedim ki 1953 bir ana bu Çanakkale türküsünü söyledi. Analığımın annesi. Ya ben dedim, bu ana ne anlatıyor bu? Yani baktım ki ana o kadar... Burada bir dur. Tamam ama burada bir dur. Dur. Seyirci anlasın diye anlatıyorum. Hikayeyi bildiğim için. Şimdi Baba Mahmud'un bahsettiği şey Metin Kemal Kahramanlar'ın Çanak Ağıtlar'da Çanakkale Ağıdı olarak söylediği şeydir. Ve bu ağıtın kaynağı Baba Mahmud'dur. Ve Baba Mahmud o ağıdı, yani o Çanakkale ağıdını günümüze nasıl taşıdığının hikayesini anlatıyor. Lütfen bunu can kulağıyla bir dinleyelim çünkü çok önemli. Yani Baba Mahmud bu tarihi Çanakkale ağıdını nasıl günümüze taşıdığını anlatıyor. Ya işte onu, bir ana doğum yapmıştı. Yayladayız, oynuyoruz. Kimisi de daha garptan yeni gelmiş. Bazı Türkçe biliyorlar. Niştene, ma niştime ro lawik kilamo vame, sırayla türkü söylüyoruz. Bizim dilde. Aşağıda gurbette gelen iki tane Hıdır oturmuş, onlar da Türkçe okudular. Ormanların gümbürtüsü başıma vurdu falan. O Çanakkale türküsünü bize anlatan ana dedi ki, "Yara Hıdır, Hıdır, vake, ne şî ma rê lawikonê cendirmû vanê." Vake, "Zonê ma vazê, xo rê ma kî gos dîme." Vake, pozim, vake, anê jûyê kî ti vazê. Ana vake, dudonê mi çin ê. Ana, ala bê jûyê ma rê vaze. Ame nişte ro vake, xalê mi ve birayê mi ra şî Çanakkale nîyamê. Vake, ma ame ser şuare vata. Vake, sima rê aye van. Ma va ya. Ana nişte ro vake, puslê amê ma dima, puslê ke eskerî yê. Mesemonê ma waneno, qane-qane Pilemurî yê. Vake, sewqetê ma do arê, kerdîme Çanakkale Gelîbolî yê. Daye ma o çek gîrê dayî, duzmeyî sanayî xo mîyê. Hot bergo de dame pêro serva kilitê Anadolî. Taxt û payê pasay ro merdîyo, xêrê xizmeta ma qewul nêbîyê. Vano destê ma navera mendo, ma çadir sana destê Urumelî. Daê vengî vano, namê ma şuare de vaze, gorn mezelê ma bêlû nîyê. Fos û puşîya ma wedare jê so henê veyvika newîye. Vey dedim, bu anam ne söylüyor ya? Dedim, ana Çanakkale'ye mi gitmişler? Ha, baktım, qeda gurete ma şî nîyamê. Ben de onu ikinci günü hani tuttum, yazdırdım. Yazdım yani. Yazdım, nereye koyacağım, nereye koyacağım. Sonra getirdim. Babamın gençlik fotoğrafı var. O fotoğraf orada duruyor. Babam o zaman tahsildar. Getirdim, onun fotoğrafının arkasına koydum. O yazdığımı. Sonra bir zaman, sonra 20 sene sonra, 74, 75, şu yüzüne ki o fotoğraf çıkıyor. Ma cam kerd tira, çerçeve kerd newe. Ama pusula ke mi yazmış kerda, kerda pey fotoğraf ra, uza de vejî, mi ki vîra şîya. Ben unutmuşum. Aa, dedim, bunu ben yazdım ya. Aldım, biraz tekrar okudum. Kağıt sararmıştı falan. Neyse ne, onu arşive koydum. Bende kaldı bu Kemal, onlara verdim. Kemal Kahramanlara. Ama bakıyorsun ki çok edebi ya. O kadar güzel dokumuş ki en sonunda vana ki, xêr xizmeta ma qewul nêbî. Daê, fos û puşîya ma wedare jê so henê veyvika newî. Kına solmuyor ya. Onun için Kemal'lara verdim. Bunu ilkin Hüseyin Aygün'e anlattım. Böyle aynı sözlü. Ey ki vakit çok edebidir. Ama 1902 diyor, 1904 galiba. Yok, 2004. Onun için bunlar yazıp da nereye koyacaktık? Yani o bir türküyü ancak bir yere saklamıştım, öyle ortaya çıktı tekrar. 20 sene sonra. Yani onu o fotoğrafın arkasına koymasan unutulup gidecek, değil mi Bava Mahmuto? Orada kalırdı artık, orada anayla mezara gider çürüdü. Evet, evet. İşte tamı tamına bu zaten. Yani evet. Çanakkale ağıdı, Baba Mahmut yazıyor, bir babasının fotoğrafının arkasına koyuyor. Fotoğrafın camı kırılınca, çerçevenin camı kırılınca oradan bulup çıkarıyor. Yani düşünün. 20 sene sonra. Yani bu kadar tarihi bir ağıt, bu kadar edebi bir ağıtın günümüze taşınması böyle oluyor. Düşünün ki okur yazar olunsaydı, arşivlerimiz olsaydı, üniversitelerimiz olsaydı, araştırmacılarımız olsaydı, derlemecilerimiz olsaydı, 60'lı yıllarda bunları derleselerdi, ne büyük hazine kaydedilmeden toprağın altına gittiğini düşünebiliyor musunuz? Şu şeye bak. Diyor ki, hot berdu dame, hot berdu de dame pêro, serva kilitê Kirmancîye. Ya, Anadolu'ya vana. Anadolu'ya, Kirmancîye. Yani diyor ki, yedi düvelde dövüşüyoruz. Kırmancı'yı korumak için dövüşüyoruz diyor. Kırmancı'nın namusu için, kendi namusu için dövüşüyor onu. Ve diyor ki, padişahın nezdinde bizim hayrımız geçmedi, hayrımız kabul olmadı diyor. Yani düşünün, verginizi veriyorsunuz, askere gidiyorsunuz, onlar için ölüyorsunuz. Onların bayrağı sizin şeyinizde dalgalanıyor ama sizi sizin dilinizle saymıyorlar. Peki Bava Mahmut, sen doğduğunda hangi dili konuştun? Ma mi ke çiro mi salix do, mi son bira. Peki hangi inanca inandın? Dersim inancı, ikrar inancı, yok, raa Haq. Seni Tanrı yarattığına göre bu işe bir terslik var. Ya seni yanlış yaratmış ya da bu işe yanlış diyenlerde bir yanlışlık var. Ne dersin? Ya, şimdi oraya girdiğim zaman bu doğa var ya, doğa. Yok, benim sormak istediğim şey şu. Yani sen doğuştan bazı hakları alıyorsun, geliyorsun ama bu devlet senin doğuştan, anadan doğmadan elde ettiğin hakları, sahip olduğun şeyleri yasaklıyor ve bunlara baskı kuruyor. O kanunê dîn o. Qanunê Haq lê qanunê dîn de pere nêkeno. Ha. Yok, qanunê Haq lê qanunê dîn de pere nîyo. Nêkeno ya. Şimdi, ya, şeyim, Yaşar'ım, tabii ki mesele çok şey, uzundur. Hak dedin ya, Allah dedin ya. Şimdi dinler birbirinin, Allah'ın yarattığı dinleri de beğenmiyor. Onları savaş malzemesini yapıyor. Birinci din okey, ikinci din geliyor, birinci dini yok ediyor, kendi tarihini yazıyor. Ondan sonra üçüncü din, İsa'nın dini geliyor, o birileri siliyor, kendi tarihini yazıyor. Miladi. Miladi mi, hicri mi? Sonra Muhammed geliyor, onları siliyor, kendi miladini yazıyor. Ama Alevilik öyle değil. Biz devri alemden devri Adem'e kadar hep varız diyor. Biz insanız diyor. Biz melek, Adem doğduğu, dünyaya geldiği zaman, yaratıldığı zaman Hak meleklere emir etti. Dedi ki, "Gelin Adem'i, yer üstünün hakimini kabul edin." Onlar da geldi, beli dediler, secde ettiler. Onun için daim diyor ki, "Bana eğilsin melekler, madem ki ben bir insanım." Evet. Ama Düzgün Baba'ya biz gitmiştik. Sen vardın. 2009'da hani biz Düzgün Baba'ya gittik. Orada bir tane cem yaptık, büyük bir cem. Evet. Oradan görüntüler var. 1 dakikalık bir görüntü var orada. İstersen Cemal o görüntüleri versin. Biz o görüntüleri bir izleyelim. Sana iki sorum olacak kısa, ama sana bitireceğiz. Seni çok yordum. Kusura bakma, biliyorum. Ne, ben yorulmadım ya. Ben açılıyorum gittikçe, gençleşiyorum. Öyle mi? İyi, tamam o zaman. Ya, vallahi yani biz geldik böyle gurbete düştük ya. Siz gel zaman içimiz rahat oluyor. Diyorum ki ya birileri geldi, ben anlattım onlara. Derdimi anlattım. Ama yeter ki güzel kullanın. Çünkü biz bedelini ödedik, çok, çok ağır bedeller ödedik. Ama onun için biz ikrarlıyız. Yolumuz ikrar üzerinedir. İkrar, dünyada, yer gök de ikrar üzerinedir. Kardeş dedim, enbiyalar ikrar üzeridir. Onun için, ha, cem dedin, kim, hangi cemdi acaba? 2009'da biz Düzgün Baba'ya gittik ya, Bava Mahmut. Vallahi hatırlamıyorum. Epey cemlere girmişim. Görüntüleri görürsen hatırlarsın. Bilmiyorum, Cemal eğer hazırladıysa onları bir alalım, bir zahmet Cemal. Ya, bir bakayım ya. 1 dakikalık bir şey. Sen bir bak, ondan sonra sana şeyle bitireceğiz. Bu Hızır Helası sen nasıl hatırladın? Nasıl o muhteşem beyit ortaya çıktı? Onu konuşup bitireceğiz. Bize nasihatınla bitireceğiz. Cemal hazır mı? Galiba Cemal şey yapamıyor. Neyse, bu arada biz o zaman devam edelim. Cemal hazır. Aa, geliyor, tamam. Loqmê ke ma dê, Duzgin qewul kero. Ma huzur hurmetîya mosumûnê pakû, huzur hurmetîya Hezretî Uşênî û Kerbela sano. Mekanê Duzginî mekano ra berdo, qiregle ke tacê de jêde de keno. Duzgin Baba çöpê xo ma ser de ma ra dûrî berdo, dûrî berdo. Wayîro, wayîro, tola Dêrsim de ma rê wayîrê bikero, wayîrê bero. Kemerê Duzginî têtik be têtikê, haydira perayî ra rê be, dewndî gulu na mîrtikî, dewndî gulu mîrtikî. Malo Duzgino dispenê na halo na qotikî. Malo Duzgino dispenê na halo na qotikî. Şodro Mehmet kerto tele vejîno Elî ve vero gelê dadiro. Werte ometa xo keno pirê gul û nurî. Adir sotonê dîna ra ma hadiro bigêro na dûrî, na dûrî. Derdi veren dermanı verir, derdimize derman, kibrimize iman. Bize yardımcı olsun 12 İmam Hazreti Kerbela, Hüseyin Kerbela törü. Ali. Tamam, hatırladın mı? Valla, tamam, orada Zeki Özdağ söylüyor. Bakıyorum. Evet, evet. Bir de şeyin de, bizim Kostan. Heya, heya. Buyur. Diyorum. O cemi. Geliyor, geliyor. Ve yeno, yeno, yeno. Yeno ama kesik yeno. Birino. Tamam, vengê mi yeno. Değerli izleyiciler, galiba Bava Mahmut'la bağlantıda bir sorun var. Güler'e rica edelim, kendisi o görüntüyü bağlasın. Eğer bağlayabilirsek kendisiyle şeyi konuşacağım. Metin Kemaller'in Xiziro Xelasu diye çok etkileyici bir beyiti var. Onun kaynağı da Baba Mahmut'tur. Baba Mahmut kendi babasından ve dedesi Mursayê Dewreşî'den duyduklarını aktarıyor. Ama onun toplanması da epey enteresan bir şey. Baba Mahmut haftalarca düşünüyor, hafızasını zorluyor. Önce bir beyti aklına geliyor, sonra bir kelimesi aklına geliyor, sonra bir beyti daha aklına geliyor ve parça parça, parça parça üzerine düşüne düşüne çok yoğun bir şekilde üzerine düşünüyor ve tam olarak bilmiyorum süresini ama belli uzun bir süreden sonra ancak bu Xiziro Xelaso'nun tamamını hatırlayabiliyor ve kaynak kişi olarak da kendileri Metin Kemaller'e vermişlerdi ve onlar da bunu seslendirdiler, bize kadar taşıdılar. Eğer Baba Mahmut'a bağlanabilirsek bunu kendisine soracaktım. Bilmiyorum bağlantı olacak mı olmayacak mı? Eğer bağlantı olamayacaksa da artık Baba Mahmut'u başka bir zaman alırız. Galiba olmayacak gibi bağlantı. Değerli izleyiciler, bugün misafirimiz Baba Mahmut'tu. Bir saatlik bir süre böyle büyük bir derya için denize damla bile değil. Büyüklerimizin kıymetini bilelim. Büyüklerimizin mutlaka hatırını bilelim. Ha, Baba Mahmut geldin. Eyvallah. He, şeyi sordum ben. Dedim ki bu Xiziro Xelaso var ya, Metin Kemaller'in söylediklerini, onun da kaynak kişisi sensin. Ya. Onu parça parça hatırladın galiba, değil mi? Onu parça parça hatırlayıp şey yaptın. Ne kadar sürdü? Tam verdim onu. Onlara müziğiyle tam verdim. Çünkü ama ben yani, ama onun sözlerini parça parça hatırladığını biliyorum ben galiba. Hani böyle hepsini bir seferde hatırlamadın. Parça parça hatırladın galiba. Yok, zaten benim bestemdir o. Ha, ben, okey. Benim doğum günümde, ben öyle bir doğum günüm güzel geçmişti. O zaman Hızır orucuydu. Beyti ben o zaman söyledim. Parça parça değil, zaten müziğiyle beraber Kemal'a verdim. Onlar öyle yazmışlar. Evet, sanki parça parçaymış. Değil. Peki o zaman Baba Mahmut, sen ondan bize bir parça söyler misin? O güzel sesinle bir. Tomir, pê tomir ra purî. Ma ya, tabii, tomir ke dana purî. Ma sağ ol. Tomir, ha. Newza tomir qiskek bî. Küçüğünü ver, küçüğü orada bir yerdeydi. Ha, bunu, bu bir akortsuzdur. Ez tomirim de koko. Ti xelasa ti Xizir a, em hazir a, em nazir a. Ti xelasa em hazir a, em hazir a, em nazir a. Ewro roza tu. Alem olsun to. Tiya, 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 sarılayda. Öyle bir şey. Tomirim bir koko. Xara, çok serre ki ez tomir bile nêzînim. Değil mi kokim? Peki, Baba Mahmut, ama reyna ama to de qesey keme. Yani seninle bir daha konuşacağız. Bir daha değil, belki birden fazla seninle konuşacağız. Yalnız bizim Deniz seninle program yapmak istiyor. Diyor, Baba Mahmut'tan söz al, benimle diyor konuşsun diyor. Ben onunla söyleşi yapmak istiyorum diyor. Herhalde konuşursun. Herhalde Deniz'i kırmasın. Bak, yoksa programımızı keser burada. Ben sana söyleyeyim yani. Aylığımı isterim. Artık onu siz kendi aranızda anlaşın. Ben orasına karışmam. Pazarlığınızı kendiniz yapın. Şimdi Baba Mahmut, sona geldik. Programın sonuna geldik. Sen bizim çocuklara, bize, Dersim çocuklarına ne nasihat etmek istersin? Türkiye'ye ne çağrıda bulunmak istersin? Son sözlerini alalım senin. Valla, Raşt ke qesê ma ke pere keno, qesê ma kertî kemerî yo, bedelî de ödemiş. Genco ra xo ra van ke, siz güzelsiniz, kendinize benzeyin. Neyle güzelsiniz? Kendi ikrarınla, pirinle, talibinle, dilinle, hikayenle güzelsin. Dersimle güzelsin. Biz o bedeli ödedik, hiç korkmayın. Dersimce yaşayın, yaşatın. Dersim'in inancı, dünyaya bakışı, inan ki, yine böyle söyleyeyim, kimseye de kusura bakmasın. Zaman olur ki o suni binalar aynı eski kaleler gibi solacak. Ama bu yol hep devam edecek. Çünkü bu yol devri Adem'den devri aleme kadar hep devam etmiş. İnsan merkezlidir, akıl yoludur, sevgi yoludur, aşk yoludur, paylaşım yoludur, birlik, beraberlik yoludur. İnsan merkezlidir, akıl yoludur, rızalık yoludur. Onun için gençlerimiz bu erkanı, bu yolu, bu bizim yaşadığımız dünyaya bakışı, insana bakışı, Tanrı'ya bakışını bizde alsınlar. Biz varlığın birliği, hakkın birliği dedik. Hak, hakikatin içindedir dedik. Biz evrene varlığı, vahdet-i vücut dedik. Hak dahildir dedik. Yani, onun için bu evrende, bu doğada yaşayan her canlı, her varlık Tanrı'nın, nasıl ki doğanın bir parçasıdır, Tanrı'nın da, Hakk'ın da bir parçasıdır. Onun için yolumuz ikrar yoludur, sevgi yoludur, aşk yoludur. Gençlerimize de diyorum ki Hızır yoldaşları olsun, uğurları açık olsun, gönülleri ak pak olsun, menzilleri mübarek olsun. Yine sima ra kî van, îyê ke na programa ser gureyêne, îyê ke na emek do, emegê dîne kî qewlê ra Haq bo. Îtîqatê dîne kî qewlê ra Haq bo, gulvangê ma kî qewlê ra Haq bo, gul û diwan de qeyme qebul bo. Sima rê pêrune kî bimanê weşîye, qomê ra kêm nêbê. Haq dua sima nêkero, çimkî sima îsonê îqrarî, îsonê raye. Bimanê weşîye. Eyvallah, Haq rajî bo, lewê ma û to dest o. Haq û Teala şîya sima ma ser o kêm mekero. Haq dua sima nêkero, qomî ra kêm nêbê. Rind ke kamilê ma nîyanên estê, xo rê ma çî yeme lewe, vame ke si ma rê tenê raye salix derê, se bikerime? Sima gos derime ke raa ho sas mekerime. Ma işte biz de bizdik, biz de bizden güzeldik. Ma kî raa xo ve zonê xo ve kulturê xo, eve sanika xo rindekme. Evet. Değerli Munzur TV izleyicileri, bildiğiniz gibi bu televizyon online üzerinde yayın yapıyor ve üye olanlar ya da paylaşanlar ya da izleyenler üzerinden ulaşıyor kendisine. Daha sonra da izlenebiliyor, çok sayıda izlenebiliyor. Vallahi. Eğer beğenileri tıklarsanız, eğer üye arkadaşlarınıza da önerirseniz, onların da gelip üye olmalarını sağlarsanız, Baba Mahmut gibi inancımızın temsilcisi, babalık yapan, aynı zamanda 38'in tanıkları, Dersim'in dili, kültürü, inancı ve tarihini buradan yansıtabiliriz. Bu sesimiz daha gür çıkar ve çok daha fazla insana ulaşabilir diyorum. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Bu benim, tabii, şunu da belirteyim. Ben moderatörlük yapmıyorum. Baba Mahmut'tan 2010 yılında söyleşiyi yapan kişi ben olduğum için, Baba Mahmut'u da iyi tanıdığım için özellikle arzu ettim. Dedim ki Baba Mahmut'la bir daha konuşayım, muhabbet edeyim. Baba Mahmut'un bu muhabbetinin tadını bir daha alayım dedim. O yüzden kendisiyle ben rica ettim, konuştum. Sağ olsun, o da beni kırmadı. Tekrar ellerinden öpüyorum. Kendisine de Sağ olasın. İyi akşamlar diliyorum. Ben de sizi, sağ olasın. Ben de sizi anlattım. Sizi size anlattım. Sizin geçmişinizi size anlattım. Eyvallah. Ben taşıdığım şekliyle, yaşadığım, gördüğüm, şahit olduğum şekliyle size anlattım. Bimanê weşîye, qomî ra kêm nêbê, sağ olasın. Yalnız Kim yapıyorsa o düzgün şeyi, Munzur gözesine çomak sokmasınlar ya. O dokuyu bozmasınlar ya. Onlara da ricam odur yani. Evet, Munzur gözeleri hakkında zaten daha önce Deniz Karakaş program yapmıştı. Bunları da konuşmuştuk. Baba Mahmud'un da buradan mesajını almış olduk kendisiyle. Her şeyin doğallığıyla kalmasını, doğallığının bozulmamasını çağrısında da bulunuyor. Peki değerli izleyiciler, iyi akşamlar diliyoruz. Swe Haq sima ser seniko. Eyvallah, bimanê weşîye, bimanê weşîye.